Hello guys. Etu toh hoise koile, tate upor te culture hall te ase Kohima te. To tate jaisile, tate saman khan saise. Oi, bhal bi ase, hoile bi moi la suku te toh iman, moi la pasan iman pa nai. Etu pura saman eku bi lua nai nisna ase. Ekta Bible cover paise, Bible cover duita thakise, etu bi iman bhal nai. Ekta bottom bhangi na ase, ekta toh olop discolor nisna hoi kena ase. Hoile bi Bible cover ekta loise, baki toh saman toh branded ase koi, hoile bi eku khas nisna lagya nai. Ami toh iman bhal bi lagya nai saman sob toh. To ki bhal lagise ekta uthai na ase. To hoile bi last din ase, aji last din ase. Tate la hall la guru toh eneka kuri ase. To etu khan kenika lagise? Comment kuribi, moi alak alak jaga alak notice kuri kena dibo. Etu dikhabole paise. To culture hall laga. To etia to ahise moi ekta circuit house te Kohima te. Tate para upor te uthi kena view dikhabole try kuri ase. Para nai. Bhal para sob para upor te jai kena bhal para dikhibole ase, hoile sob para upor te uthibole para nai. Rasta tu dikha nai tate, kun jaga te upor te jai. Hoile bi tate jai kena to gari Bolero te ase. Etu time te olop apni khan ke circuit house la view tu apni khan ke dikhai di ase de guys. To etu etia toh moi upor te uthi loise. Upor te uthi kena etu Kohima laga view apni khan ke dikhai ase de. Etu Kohima circuit house upor, secretariat la osor para circuit house la olop upor te uthi kena dikhai ase. Etu sobse upor te uthi bole karne olop bishi dur dikhi ase. To etu laga Kohima laga view tu mane dikhabole pari ase. Etu dikhi pari ase. Sai thakibi, aru bhal lagile toh comment kuribi. Kohima thaka manu khan karne toh eku nohoi. Hodai bishi thaka jaga ase, hoile bi Kohima para olop side side te bahar te thaka khan, Longleng, eneka alak alak jaga te thaka manu khan karne toh Nagaland para olop side side te thaka khan karne bi dikhai di ase. Etu tu ase etu bitor te, circuit house bitor te aram kuri la jaga. To etu hoise, to blue dikhia to hoise koile, Kohima laga police headquarter, HQ ase. Etu dikha bole try kuri thakisile. Etu circuit house bitor laga view ase de guys. Etu circuit house laga bitor laga view. Etu second floor laga ase etu. Second floor, hai, second floor laga view ase. Aru etu tu moi olop rati te HQ te jai kene bhal para view lobo koi kene jaisile, hoile bi bhal para lobole para nai, kile mane light thaka nai. To tate para aru moi ulai kene aru wapas jai jai ase de guys. Tate para ulai kene aru wapas ghor phale ulai jai ase. To jaga jaga laga moi jaga khan toh ki koi kena jabo. Etu toh Minister Hill phale laga view dikhi ase apni khan. Etu HQ para niche te nami ase de moi. Nami ase, nami ase niche te. To office la staff kunba ahi kena ase, koi kena ase, tai ke bi loi kena jabo. Tai etu niche te ase koise, ekbar sai kena, duri kena tai ke loi kena jabo, guys. To tai yate ase, dikhise. Tai moi dikhise, tai ahibole ase. Tai ke loi kena ahibo, guys. Tai ke bi loi kena jai jabo. To tai gari te buhi jaise. To etia yate para aru ghurai kene sida, etu tu ase koile etu BOC traffic point ase de guys, etu BOC te. BOC para enika ghurai kene etia tu high school phale jai jabole ase guys. To etu sida upor te Jatu hotel ase. Etu la sida upor te tu. To etia high school karne ulai jai ase guys. To etia BOC traffic point para ulai jai ase. Etu osor te red red dikha tu etu Jack and Jill ase. Kohima laga. Kunba parlour te jabole mon thakile tate jabole pare, bishi bhal. Beauty parlour khan ase. Beauty parlour shop khan. To etia tu aru Red Cross ponchibole time hoise. Sai thakibo de, etia Red Cross, Red Cross, Red Cross log pabo. Ase Red Cross traffic point, kunba tu PR Hill bi koi, aru Red Cross koile bi jani jai. To etu Red Cross, yate para right loi ase. Etu upor te culture hall tu etia bi olop olop dikhi ase. Tate para aru moi par kuri kene jai jai ase nijor ghor phale. Etia rati te 6:30 enika nishina hoi jai ase time bi. Yate para ulai jai ase. Rati te light tu, light khan ki ki thaki juli kene na, rati te light bhal, light najai kene thakile Kohima la view bi bishi sundor dikhe. Etu enika bhal view lobole try kuri thakisile, hoile bi light tu thaka nai. Nohole upor te cathedral te jai kene tate para view bhal loi kene dikhabo bhabisile, para nai guys. Kunba din te parile paribo, apni khan ke dikhabo. To etu to hoise Oking Hospital osor te punchise guys. Oking Hospital osor te ase etu. To tate para ulai jai kene etia to hoise koile NST osor te punchibole ase. Old NST. To etia punchise Raju Point te. Raju Point traffic point te punchise guys. Etia Raju Point traffic point te punchise guys. Rati laga view tu na light thakile bishi sundor ase de guys. To apni khan sai thakibi. Sai thakibi guys, etia Raju Point para ulai ja ase, ulai kene Raju Point par hoi ja ase. To yate Raju Point thik etu olop par hoi kene etu upor te, etu traffic para upor jaile to Choto Bosti phale para jai, Choto Bosti jai jabo, BSF camp side te. Etu sida jaile tu aru high school phale jai jabo guys. Etia Raju Point par kuri kene etia tu KGK phale jai jai ase guys. Etu KGK phale jai jai ase. Apni khan sai thake. Aru video tu apni khan bhal lagile morom para apni khan video bi sai dibi aru subscribe kuribole napahoribi. Kile mane apni khan laga support para apni khan subscribe ekta bi kuri dise koile tate para ami khan bi mon bi dangor hoi jai aru motivate hoi jai aru video banai kene aru bi upload kuribole mon hoi. Ami bi kiman video halile bi moikhan la subscribe bi na uthibo aru View bi nahe, eneka hoile koile moi khan bi alsi hoi jai guys. To etia KGK par kuri kene jai jai ase guys. Etia to oi KGK par kuri kene jai jai ase. Etia Tinpati punchise guys. Tinpati traffic point etu ase. Etu para left loile, right loile to DBS side te, sida jaile to high school phale guys. Sai thakibi hi guys, to video to pura sai dibi morom para, aro morom para apni khan kun hoile bi video saise koile like aro subscribe kuribole to napahori dibi morom para. Video bhal lagile to apni khan comment bi kuri dibi. Mane ami to etia notun YouTuber he ase. Bhal, etu yate gate thaka to etu para upor jaile to, right side upor te gate te jaile to kiba ase te, Alden Culture Office Bible Hill te jabo. To etia moi khan punchi ja ase. Etia moi khan punchi ja ase, kote ase koile etu jaga to hoise koile, Alder College punchi ja ase etia, guys. To etia para Alden Culture par hoi kene etia The Oriental Hotel ase etu, right side te. Etu ghor dangor dikha toh, right side laga toh The Oriental Hotel ase de guys. To guys, etu ase, etia high school punchibole hoi ja ase guys. High school punchi jabole hoi ase guys. Etia toh high school, etia eni 1 minute nishina ase high school. Apni khan sai thakibi guys. To etia high school punchibole hoi ja ase. Etia high school punchibole hoi ja ase guys. High school punchibole hoi ase guys. Etia ITI office te punchi ase. ITI office te punchibole hoi ja ase guys. Etia high school petrol pump te punchise etia. To etu ase high school junction, finally ahi kene punchi ase. To apni khan sabole pare guys. To high school junction bi bishi dangor hoi jaise aro rati te view bi bishi sundor ekdam bhal ulai de guys. To apni khan sai thakibi aro jodi apni khan bhal lagile to napahori kene morom kuri kene moi la video te subscribe kuri dibi aro like bi kuri dibi guys. Morom para apni khan morom para hi moi age jabo paribo. Apni khan video na sai dile, subscribe na kurile to ami bi age jabole na paribo. To apni khan kiman bi viewer khan ase, apni khan morom para moi la video ke like aru subscribe tu morom para kuri dibi de guys. To office la staff tu secretary phale jai jabole ase. To tai tate jai jaise koile to aru tate para ghurai kene aru moi tu ghor phale jai jabole ase guys. Tai yate para nami ja ase, nami kene etu piche te aru ghurai kene Perezi colony phale jai jabole ase de guys. To tai ke chari dise, etia ghurai kene ghor la side te ulai ja ase guys. To rati la view tu bishi bhal ulai, bishi sundor sabole bi, rati la light tu na ekha sundor ase. To aji karne to imane rakhi dibo guys. To okay, bye bye, take care.